លោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនៅរសៀលថ្ងៃទី18ខែមិថុនាឆ្នាំ2013នេះលោកដឹមសវណ្ណរំដែលជាចំនួនការទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីនិងជាអ្នកនាំពាក្យនៃសមាជិកប្រជុំពេញអង្គនៃគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកបានធ្វើសន្និសីទកាសែតមួយស្តីអំពីលទ្ធផលដែលចូលមកដល់ថ្ងៃទី3នៃសមាជិកប្រជុំពេញអង្គនៃគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោករីធនីភ្នំពេញ ដូច្នេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកតាមដានទស្សនានៅសន្និសីទកាសែតស្តីអំពីលទ្ធផលនៃកិច្ចប្រជុំនៃគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកដែលមានទស្សនៈទាំងស្រុងដូចតទៅសូមអរគុណខ្ញុំសូមបំភ្លឺនិងបដិសេធព័ត៌មាននេះតាមពិតថ្ងៃនេះអាចារ្យប្រាំបីខែមិថុនាឆ្នាំ2013នេះមិនមានវត្តមានទេសនាកិច្ចរបស់លោកជំទាវអ៊ីលីណាបូកូវ៉ាអគ្គនាយិកានៃអង្គការ UNESCO ហើយដល់មនុស្សជាតិអបអយុត្តិធម៌ត្រីសុខអានប្រធានគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅទេសនាកិច្ចប្រសាទព្រះវិហារដែរដូច្នេះការចុះផ្សាយរបស់ព័ត៌មានសារព័ត៌មានមួយចំនួនខ្ញុំមានការសោកស្ដាយណាស់នេះការចុះផ្សាយនេះគឺព័ត៌មានមិនពិតទេមានគណៈប្រតិភូមួយដែលបានទៅចាត់ស្រេចគណៈកិច្ចនៅប្រសាទព្រះវិហារព្រឹកមិញគឺមានពិតមែនប៉ុន្តែមិនមែនជាគណៈប្រតិភូរបស់លោកជំទាវអេរេណាបូកូវ៉ាទេគណៈប្រតិភូរដែលបានទៅចាត់ស្រេចព្
ហើយអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចនឹងផងដែរក៏មានលោកសាស្ត្រាចារ្យសហាយដែលជាបុរាណវិទូជំនាញអិនឌីហើយក៏មានឯកឧត្តមជឹងមិញជឹងដែលជានាយកអង្គការសវត្ថិភាពអេកូឡូជីពិភពលោកបានទៅធ្វើទស្សនកិច្ចនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌជាអ្វីមួយដែលគណៈប្រធានដែលឯកឧត្តមទាំងបីនេះគឺថាគាត់ចង់ទៅឃើញទៅចង់ទៅមើលភាសាប្រជាធិបតេយ្យតែម្ដង ហើយសូមជម្រាបឲ្យបានច្បាស់ថានៅក្នុងកម្មវិធីនៃសម័យប្រជុំពេញអង្គលើកទី32នៃគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកមិនមានការព្រៀងទុកទាល់តែសោះថាលោកជំទាវអេរីណាបូកូវ៉ាអគ្គនាយិកាអង្គការនីយោគនិងឯកឧត្តមរដ្ឋាភិបាលសុផានប្រធានគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទៅទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសវៀតណាមគឺពុំមានទាល់តែសោះដូច្នេះព័ត៌មានដែលបានចុះផ្សាយនោះគឺមិនត្រឹមត្រូវទេហើយការដែលឯកឧត្តមគុជិរ៉ូម៉ាត់សូរ៉ា គាត់ទៅទស្សនកិច្ចនៅភាសាប្រវត្តិហ្នឹងគឺថាគឺជាមំងបងគាត់ព្រោះគាត់ចង់មើលភាសាប្រវត្តិយូរហើយហើយអាដាមគឺជារូម៉ាត់សូរ៉ាក៏ជាអតីតអគ្គនាយកអង្គការយូនេស្កូហើយអាដាមគឺជារូម៉ាត់សូរ៉ាក៏ជាអតីតសស្ថាបនិកសស្ថាប័នមួយឈ្មោះថា ICC អង្គដែលហើយក៏ឯកឧត្តមក៏ធ្លាប់ជាអតីតប្រធានគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកផងដែរកាលពីប្រទេសជប៉ុនធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះរៀបចំសម័យប្រជុំពេញអង្គលើកទី26មួយនៃគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកអញ្ចឹងវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមគឺជារូម៉ាត់សូរ៉ាទីមួយគឺថាគាត់មកចូលរួមនៅក្នុងសម័យប្រជុំពេញអង្គលើកទី26ដោះដូរចែករំលែកបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងឯកឧត្តមនិងឯកឧត្តមរដ្ឋាភិបាលសុផានពីព្រោះឯកឧត្តមរដ្
ហើយក៏ជាស្ថាបនិកមួយដែលបានបង្កើត ICC អង្គនេះកាលពីឆ្នាំ1963ហើយ ICC អង្គនេះគឺមានសហប្រធានជប៉ុននិងបារាំងអញ្ចឹងឆ្នាំ1983កាលសុបីគឺបង្កើតនៅទីក្រុងតូក្យូហើយឆ្នាំ2003គឺការប្រជុំខួបលើកទី10នៅទីក្រុងប៉ារីសហើយខួបទី20នៅឆ្នាំ2013នេះគឺនៅទីនេះដែរ ពលចង់សួរថាការចុះផ្សាយនឹងឬចង់សួរចង់មកការដែលគណៈប្រតិភូជួយទៅនោះតើវាអាចធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ចំពោះជំនុំមិត្តភាពរវាងកម្ពុជានិងថៃខណៈដែលភាសាព្រះវិរៈកំពុងតែវាជានៅតែជាចំណុចរសើបដែររឿងភាសាព្រះវិហារគឺអត់មានពាក់ព័ន្ធអ្វីនឹងដំណើរចាស់សក្តិរបស់គណៈប្រតិភូណា
tôi thấy sao nó ná trong tây mưa và sao phải hiểu cứ sao không thằng ó và sao phải hiểu mà men để chia sầm bát rồi bỏ phải đi cam một chia thêm nó thế sầm bát và sao phải hiểu cứ chia sầm bát rồi bỏ mà nó sụt chết chẳng nó ná cả đói để có trong từ sơn nam thì lúc cứ ai chốt nhà bàn bẹp con từ nâng cá chọc sai ở rừng con ở miến cá chọc sai con ở miến một bắt ở nâng trong ủy ban chỉ việc chun hay và xin chỉ thời ca đăng con ở miến ở mặt trăng nó sâu mệt ta chạy to một trong bát đảm bảo một lượng phần miễn chỉ trên cả chọc sái ở phần miễn vật lớp vinh tiết dương tạo tiết tập địa bàn châu rúm nâng trong bị thi cho hạt lệ khá lựa anh sản nặng dụng dụng khí đầu viên cầm hôn chụp phần Panasonic nâng ông ca UNESCO cầm ở tập đại diện đọc công phu đam mình sẽ trả sập án và thiên cả các mặt thì gặp phải tiêu phòng phục lúc nâng lúc chủ tiêu Irina Bokova để dương tạo tiết tập cả châu rúm trong bị thi đường đại như thế mình miễn ấy đại chia cả a cầm bằng thế hai câu mình men thật được nó khó khăn nơi đầm ná chút là cách nâng cao vị trí chút rằng nơi cao vị trí châu rôm là bao lâu chuẩn tiêu yên nạp bộ của ba phòng tái nơi nó sẽ mày chống bình ống được thì sao thật cũng bị ba tờ lọc bao bình chúng ta bật mình như dương cạnh chúng tôi đọc thì khăn là lừa mấy hơi coi vì mình chọn như dương là tôi ba lần phòng vậy là tập phòng này cả rồi chung là giải quyết ລັດຖະພົນນິການປະຊຸມລະຍະເປດປີថ្ងៃຄືສະໄໝປະຊຸມປີອັງລະທີ 31ປີໃນກະລະກຳມະນິການປະຕິກະພັນພົບໂລກບານໄດ້ກົມປົງດຳເນີນການຢ່າງລະລຸນໃຫ້ດໍາບັນດິດສະພິຈາສອບອ່ານອຸປະນິຍົກລະມົນຕີຂອງນຽມດໍາຊິປະທານກະລະກຳມະນິການປະຕິກະພັນພົບໂລກກົມປົງແຕ່ມັນຕໍ່ດຶກນ້ອມສະໄໝປະຊຸມນີ້ຢ່າງລະລຸນໃຫ້ຕາລັດຖະພົນໄດ້ບານປະປັດເຈົ້າຍະເປດປີថ្ងៃນີ້ມີອະໄວຄະອະໄວໄດ້ຈະລ
hai rung bình thang nút được ban cho bình trí chia bây giờ phong bình phong lộ rồi hời hơi có ca bình đất mơ ca áp hiện đại ní có miên ca chỉ chạy kia ổng pi có miên ca bình đất mơ sầm mắt bây giờ phong môi chùm nuốn đại thất được nóng chia sầm mắt bây giờ phong nông cực sạc hình chân ở với đây chân mình đang lọ mối lăng tha rung bình thang để chúng ta băm nông bà tê y hóng cứ tập bán đọ chân bình bình trí chia sầm mắt bây giờ phong bình phong lộ nông cực sạc hơi rồi mình thành bám ní phải bán chốt nó mình chi chỉ bây giờ còn phổ luôn cả bức sang vì còn muốn bán thế cả chốt mình chi đến cứ thác chốt mình chi muốn về để mình phát ra rừng chui phan đây luôn thôi mà chuyện đó thôn khó luôn cứ luôn cả thà càng chui phan đây dòng thôn khó bán thưa ơi bà con rồi mình thành bằng đại chi cả thà xích tạ đến chi bẩn tí muối chân tờ bán từ chua nơi cả cùng hòn rải những dạng con tổ chân hết bán kiện đặt nông bình chi chi ở bên trên các vòng phục vụ lúc không có sạc cái một tiền mình sang vì còn đỏ bảy ní rồi mình thằng bám ní các bạn đỏ tránh vì bình chi nước cái chưa và con đường miền đỏ mùi đôi việc trong ba của mình chọn tháng nơi pd và sát ông có vợ nơi pd rồi mình thằng ông có mẹ và sát ông có vợ thế nơi pd rồi mình thằng ông có các bạn chốt nó bình chi cho bên trên các vòng phục vụ lúc này sang vì còn nơi sang một vòng rồi cái giờ pí và sát ở rồi mình thằng ông có các bạn đặt nó bình chi chia bên trên các vòng vì phục lúc không có sạc vấn đề này sang vì còn muốn và sát rung bình thản ông có tới bạn đo trên cái bình trí chia sản phẩm bên trên cái phần bị phục lốc nông cốt nè lấy đi một hai trăm rồi móc sẽ mất tiền phần chỉ là na để tới bạn khơi tới bạn miên nơi ông có ta mà dạ cạnh tập trung cả ta mà dạ cái đại tham gia sản phẩm loạn giải chết đấy chúng ta ICC ông có để miên và đang nâng chụp phần chia bình thiên hơi sản phẩm tiền phần để bổ sung trên vì cái đại tham gia này cứ miên lâu mà đọc về đi miên và thế chụp hạ phải bị đọc bằng phần từ một hay và thế hay và thế bỏ thế và thế kiếp thế nó đã cái miên sản năng chất một chui thôi cả áp phì rẽ áp phì bót và còn để chơi được tiếp romani than ông cờ chắc một hai trăm rồi móc dương miên sản phẩm tiền phần cứ ta thạ vì cả để bán kiêng con chuẩn luôn pi rồi hai sập nhân là rồi hỡi tôi bán dốc vào viên dốc làm bay thưa đại ca nghĩ áp phải đạn áp phải quát và không để kia được phép đẹp vào đâu nhưng thạm vị ca này cứ tích tôi nha mà tiếp tiếp tới một tay kia là tay tiếp đôi chân nơi một tay chân ấy cứ kia chậm lại thạm vị ca lỗ đó tới pi pon liên là thì mình đâu đôi chân nơi cả lại đạch chân bị đá luôn đại chia ti căng rồi bỏ cái tha à thì đấy bảo chấn rồi chấn cái chậm lại tham gia chọn chương nơi Campuchia chấn Campuchia mà men tham chậm lại phần năng chọn lúc đấy cứ nơi tại sự đây thời ca miền chọn vì vua ca chua chua và sát cứ thời ca chậm lại tham gia chọn đó lấy đi và thế bà ráng ban chậm lại pe đọc ráng tự đọc phần mới năm là mới chua chua và sát bà buồn phần thế và thế chụp phấn ban chậm lại pe hồ đa tư một hai năm ấy để ban chua chua và sát bà Doan hai ca pi mà sao mấy nơi tin ý Adam de Spica sọc án nâng lục chủng tiêu yên nạc bộ của bác bán chú rung vì nhận mớ ca tăng thịt phố á. Sau đây ông tí ca chú chú
របស់ ប្រទេសជប៉ុន ក្នុង ក្របខ័ណ្ឌ កិច្ច សហប្រតិបត្តិការ រវាង ជប៉ុន និង កម្ពុជា ធ្វើ ការ ជួសជុល ប្រាសាទ បាយ៉ន ឡើង វិញ ហើយ យើង ឃើញ ថា ការ ធ្វើ របស់ គេ គឺ បាន ល្អ ណាស់ គឺ គេ មាន ការ រក្សា ដើម រក្សាភាព ដើម ដែល គេ ឲ្យ ឈ្មោះ ថា authenticity ឬ យថាភាព នៃ ប្រាសាទ ហ្នឹង គឺ គេ រក្សា អ្វី ដែល ជា ស្ថាន ដើម នៃ ការ ខូច ខាត ហ្នឹង រួច ហើយ គេ ប្រៀប ធៀប អំពី ស្ថាន ថ្មី ដែល ត្រូវ បាន ជួសជុល រួច អញ្ចឹង និយាយ ថា បេតិកភណ្ឌ ដូច ជា រមណីយ ឋាន ឬ ក៏ បណ្ណាល័យ ឬ ក៏ ប្រាង ប្រាសាទ ហ្នឹង គឺ ត្រូវ បាន ជួសជុល យ៉ាង ល្អ ប្រណិត ដែល នឹង ខ្លាច ជា ការ ជួស មួយ យើង ហាក់ ដូច ថា វា ជា មាក់ វ័យ វា ជា ចាស់ ថា អស្ចារ វា ជា កើ ថា kingdom of wonder ហ្នឹង ជា អច្ឆរិយៈ អញ្ចឹង ណា ជួស ការ ជួសជុល ហើយ ទៅ យើង ផលិតផល មួយ ជា ជិត របស់ មួយ ដូច ជា អច្ឆរិយៈ អញ្ចឹង អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា វល់ ត្រឡប់ មក វិញ សមិទ្ធផល ហ្នឹង គឺ ផលិតផល នៃ ការ ប្រជុំ ហ្នឹង ជា ដំណឹង ល្អ មួយ គឺ ថា គេ ដក រមណីយ ឋាន បាំ ហ្នឹង ចេញ ពី បញ្ជី បេតិកភណ្ឌ ក្នុង គ្រួសារ ហើយ ក៏ មាន ការ ប្រជុំ ពិនិត្យ មើល ទៅ លើ បញ្ជី បេតិកភណ្ឌ ដែល ស្ថិត ក្នុង គ្រួសារ ដល់ ទៅ ទៀត រួច ហើយ សម័យ ប្រជុំ បាន ស្នើ សុំ ឲ្យ រដ្ឋ ភាគី ធ្វើ ការ ពិចារណា និង ធ្វើ កិច្ច ការ ងារ អភិរក្ស បន្ត ទៀត ក្នុង ន័យ ធ្វើ ម៉េច ឲ្យ ប្រាសាទ រមណីយ ឋាន ដែល បាន ខ្លាយ ទៅ ទេ ដែល បាន ចូល បញ្ជី ជា បេតិកភណ្ឌ ពិភព លោក ហើយ នឹង គឺ ស្ថិត នៅ ប្រាសាទ តម្លៃ គឺ OUV Outstanding Universal Value គឺ ជា តម្លៃ ដ៏ វិសេស វិសាល និង ជា សកល ដែល ប្រាសាទ ឲ្យ បាន ហើយ ដឹក មិន ក៏ ឲ្យ ប៉ះ ពាល់ អ្វី ហើយ រដ្ឋ ភាគី ត្រូវ តែ ចូល រួម ធ្វើ ការ ការពារ អភិរក្ស ហើយ ក៏ មាន ការ មាន ការ ពិចារណា លើ រមណីយ ឋាន ដទៃ តិច ទៀត ផង ដែរ ជំនាញក៏ដូចជាសង្គមស៊ីវិលមួយចំនួនបានលើកឡើងទាក់ទងនឹងបញ្ហាកង្វះទឹកនៅតំបន់អង្គរដោយសារតែមានការបូមទឹកអីចឹងណាតើបញ្ហានេះមានបានលើកយកមកពិភាក្សានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនេះទេហើយមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះតើយ៉ាងណាសំណួររបស់បងប្អូនគឺបំពាក់ព័ន្ធសម័យប្រជុំពេញអង្គលើទីសាន 37 នៃសហប្រតិបត្តិការក្នុងសហគមន៍អន្តរជាតិតាមរយៈICC អង្គរគណៈកម្មការសម្រាប់សម្រួលអន្តរជាតិអង្គរគឺរៀងរាល់ពីរដងក្នុងមួយឆ្នាំគឺគណៈកម្មការនេះធ្វើការប្រជុំគ្នាក្រោមការដឹកនាំរបស់ក្រុមសហប្រធានដែលមានសហប្រធានប្រទេសបារាំងនិងជប៉ុនហ្នឹងគឺគេជួបជុំគ្នាហើយអដាមរិស្វីការសុខអានក្នុងនាមអដាមជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាប្រធានអាជ្ញាធរជាតិអប្សរាហ្នឹងគឺតែងតែចូលរួមក្នុងសម័យប្រជុំហ្នឹង ហើយសម័យប្រជុំនៃគណៈកម្មការសម្រាប់រដ្ឋអន្តរជាតិតែងតែលើកឡើងអំពីបញ្ហាដែលជួបប្រទះដូចជាបងប្អូនបានលើកឡើងបញ្ហាទឹកបញ្ហាអីហ្នឹងគឺថាគេយកមកជជែកគ្នានៅក្នុងសម័យប្រជុំជាលក្ខណៈអន្តរជាតិហ្នឹងហើយរកវិធីដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយបញ្ហាហើយអ្នកដែលអាចឆ្លើយតបនឹងសំណួរបងប្អូនបានគឺអាយដមហងពៅដែលជាអគ្គនាយករងហើយអាយដមមានជំនាញខាងទឹកនិងខាងធរាសាស្ត្រហ្នឹងដែលអាចឆ្លើយតបនឹងអាយដមនៅសំណួរបងប្អូន
cầm ca sầm lo sầm lo ăn tại chết đại hai ca tha ICC còn khó đó cứ pành hà đấy nhưng hạt đôi chữ tha ban này cũng đọc sai ban nhau là luôn hơi hơi pành hà tận đấy cứ tha tại ban ở cướp con tại ban ở thưa nhau ăn ăn mình đã bị cháy đó lỗ đó kia đồ bọ cũng hơi tha ti còn còn cô nó cứ miên là cả nặng mùi đồ bọ hơi thấy nó miên bị chơi chôn hồi là tên mình liên nhé cái cà pi sạt tổ thì đọc pi hơi cái tha ca sang song là chỉ là sầm quan ca sang song ti còn cố viết một copy ca sang song ti còn New York nè về bài trong này thì chứ cái trước đây là bỏ khơi là bỏ cầm hơi phải phải nít chứ pành hà tận nó cứ ai đóng phòng tới còn biên ca bị dối cho bao lâu nữa hay như người ta pành hà nít đồng bay đồng ất toàn thể ai đóng phòng tới được còn biên chùm nghiêng khang nước ai được bỏ sai chuyện của mình tham tiền chấm lại nít cái ca một thứ chun phong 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 đá thá, sao mai bị chung bị ăn được thì sao sao một pí, nay cái đặc khám thì ca phải chỉ còn phong lốp, mình miên tẹt quan nâng ca để dễ ở vây, lơ rôm thì than, pra bờ hía lơ bờ sa pra bờ hía đôi tê, vì vừa ở riêng pra bờ hía cứ chọc sọc rụng ở hời, riêng bờ sa pra bờ hía cái đặc khám thì ca phải chỉ còn phong bị phong lốp, ban, nè, nóng sao mai bị chung bị ăn được thì sao sao pí, giờ sao sao pí, nơi thì còn kẹt bệnh của tây Canada, lúc chấm tiêu Cameron đại chi đại miên chế phiêu cái gì vô hay cả miên vật từ miên được không sao mà bị chung bình ong được thì sang sang một pin như thế bàn cua nhiều nhua chỉ play cá cá bị thái chít vòng bắn khai cái lá sang mình phong phẩm bấy tha và sao phải vì hiếp tới bàn chọc bình chí chỉ bên tay cầm hoa mình phục lốc để check check ca hướng phải vì chọc sập cục ở hời hời
đang bay chụp bình chi là bao phải rung mình than môi chi bình chi bên trên phòng phục lục bán việc to thì rung mình than nó cứ chỉ cam mà sức là bao phải thêm môi được chứ so bình chạy khơi nâng cao cú bình chạy hai bình chạy chết ha và sao phải vì cứ chia là bao phải thêm cam một chi và sao phải vì cứ chia là bao mai hai và sao phải vì miên đồng lại chưa sạc co để choi top từ nâng OUV hai choi top là hỗn tự buôn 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 lạc khăn thì chết đó kia đồng lớn tại phòng mũi lạc khăn này hay bị dân ban bay lạc khăn pi lạc khăn cả ai thì tôi cho bán vào đây dương soi top là hỗn là tự buôn lạc khăn bị xe đại soi top đây đồng lấy OUV đồng lấy đâu bị xe phải ra đừng đừng mình ai cặp lại bán đâu được chứ nhé riêng ta bị hết cứ chọc sập rồi bỏ hết mình miên cá dọc mong thì chơi cái gì ở vậy to tiền tê nên không sợ mày bị chung bình ong đi với đây dân ai chuẩn bị chun bán đại mà mét thất nên không sợ mày bị chung bình ong lên chín sáu sập phòng pi như thế cứ bao đồng miên để dân ban từ túi trong thang ong cai UNESCO ban sầm lạnh nâng bình chun đại trùng nhiên ao mà thôi cá chua chul và sao phải vì không phê chập chập khẩu mục ní cứ ai thà không nâng vào phật tư được không cầm long khai tụ la nâng khai vì chữ cá không phê nâng sang vì con đạo bấy ní nâng bấy khẩu mục ní nâng bấy thôi cá chua chul nữ cả lái chập bệnh toan đã tầm rớt ở bên cá chua chul bị buông và sao phải vì ban khai chia chia sầm lạnh bị chia của phòng phục lục hai được chứ đấy ông cai UNESCO khi mình cần chọc tháp bị cá khi mũi để thật được không phải tiên bắt đi sầm bị chung phong đá cứ cao kim công tháp bị cá cứ tháp bị cá sầm ông cai UNESCO rằng nhân cá thuê cái cá này bận toa pin nhạc trầm liên ban một thuê cá chắc là cái trong cao cá bị về thôi nơi trong khai mesa năm bị còn đọc bấy để tôm tại thôi thôi những thế cứ bán thuê là bài cá hay cầm bốc trên xe là bài cá ông pin thật panaka cang như áp đặt đang áp thì what đang chút chút rumi than và sao phải vậy đó ta đừng thưa ta đừng đập đòi tiền á phải ra để thử thưa chỉ mình toán phải ra đừng thưa thưa đập những cái cá đấy ban thưa chọc tập cục hỏi không gặp khăn ông cai UNESCO không gặp khăn đại Campuchia miền sầm bát bên trên của phong bị phốt lốp và sao phải vậy mà khai tới chia sầm bát bên trên của phong phốt lốp nơi bên đây sầm và sao phải vậy mà khai tới chia sầm bát bên trên của phong của bọn manu sĩ chiến của ta nơi mình nghĩ đi miền Campuchia với xe sầm bát bên trên chung sang sầm bát bên này còn nữa, sốn luôn đấy, cứ sốc khăn mình thế, hay cứ cho các đại đại sao phần miền chết được o, nên ăn giải chết được o, số mình ta dọc phần miền này ban chán, ban chôn rồi ban chán, vì bố cứ cho các đại sốc khăn đó, làm mấy những phần vô lòng pi cái ca nghe áp hiện áp hiện vật vật lợi tiếp tam mình ICC ông cờ hay xong chỉ việc chôn phần ôn tha ICC ông cờ đấy cứ chỉ thả ban tại vui cốt không hợp lốp đại bằng cả láng trong cặp khăn UNESCO trong cặp khăn chia bát tết mấy đại miền sầm bát bên chỉ cặp phòn phục lô cứ bát sạn ông cầu vật đại bằng khai chỉ chia bát sạn ông cầu vật trong việc khó cứ miền bát sạn ông cầu vật ấy cứ rung đi thằng cố đại bằng khai chỉ chia bên chỉ cặp phòn phục lô cả một trăm một phòn phục lô cả sáu pì trong bình dương nằm lắc tha nếp đại bát sạn ông cố nếp đại rung đi thằng cố đại bằng chốt trong mình chia chỉ bên chỉ cặp phòn phục lô nút rung đi thằng cố cứ nếp trăm một phòn phục lô cả sáu pì bất chấp bọn ban nông bất chấp bản ban phối làm ở miền cao bằng cao ban mới chúng ta ICC để miền tây international coordination committee để chia cái nhà công ca sản phẩm lúa ăn giá chiên đây cái nhà công ca cứ cái ca tập trung liên quan pi chín năm một đón nơi cầm đông bẹt đá chín năm niềm vui niềm muối hay là trong chín năm cứ tay để miền ca với ca tập trung hay ca tập trung cứ ta thương mại kiên công vì đất mơ và mô thạc bị ca xa xong và tên môi trường luôn ở chỗ cá chú chôl rung mì than chú chôl prang và sát ni mùi mùi hay vì vua rung mì than có ní mình mẹ anh ta và tên môi miền thạc bị ca miền một số bài cục quan thế hay được bà tên ở đây tiếp tục bây giờ bà tên khi chỉ nhạc miền nhà nạc đó có mình miền thôn thiên cục quan ở bây thôi ca chú chôl và sát đây chẳng ta mà dạ ở cái nạc khám ca xâm lọc luôn ăn trả chiến đến cứ cái miền ở các trong ca kiên con nơi chùm nuôi hay là hộp lọc vì nít cứ thay miên bật tết vì đọc bằng bơ từ mà phay bật tết chiên hái đại ban cầm phong nơi một pin càng nghiêng nơi lơ cầm rôn chiên khóc sốc nơi ông cơ ta mà dạ ở nhà thôi chết áp xả lá nít hay thạp bị ca đại phẩm mô đại chiên khô bán tăng bị xa mà phong vừa rồi cái sợ bay là hộp lọc vì nít cứ chùm nuôn vì rồi hát sợ biên là hơi hay ban thôi ca chút chút nhận áp hiểu đẹp bà sát mà chùm nuôn đôi chia bà sát bà buôn để chùa làng đòi bà tê bà răng hay bà sát bà yuan đã ban được cổng phong bình chọc được thuê đòi bà tê chùm hay miên bà sát em xin giết đôi chia trái xe tê bà đa thuê đòi bà tê chân hay miên em xin tiền chân ca tăng bị buôn thì nghĩ đi đã thất được khó khăn khiêm thì đã nông biện này sẽ mạnh trong bình ông được sang sân phòng pi này là cảm ơn thị trạng về thị phòng phục lúc em xin dùng biệt tha ca tăng bị buôn thì nghĩ cứ chốt bằng trang em biểu với đi chết mà thì phó rồi bó cái nạc mà thị ca sống lọc sống lọc ăn giả chiết ông cố hơi có chia ở cả môi bờ rốt khuôn lực tìm ở phấy này
ICC អង្គរពីព្រោះ ICC អង្គរត្រូវបានប្រពខួបឆ្នាំទី1នៅទីក្រុងតូក្យូនៅឆ្នាំ1993ខួបឆ្នាំទី10នៅទីក្រុងប៉ារីនៅឆ្នាំ2003ហើយខួបឆ្នាំទី20គឺនៅទីក្រុងភ្នំពេញដែលជាឱកាសដែលប្រទេសកម្ពុជាទីក្រុងភ្នំពេញបានខ្លាយទៅជាម្ចាស់ផ្ទះរៀបចំសម័យប្រជុំពេញអង្គលើកទី37ហើយសូមដូចបងប្អូននឹងស្រាប់ហើយនៅឆ្នាំ1993គឺថាយើងទៅតែមានការថាទៅតែមានការបញ្ចប់ទៅតែមានការរៀបចំការបោះឆ្នោតសកលលើកទី1ទេអញ្ចឹង20ឆ្នាំក្រោយមកយើងឃើញថាមានការអភិវឌ្ឍសម្បូរបែបអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានជាមានការរីកចម្រើនយ៉ាងដូចនេះហើយស្ថាប័ន ICC អង្គរត្រូវបានចាត់ទុកថាជាគំរូលើកការងារអភិរក្សនិងអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចិត្តសាភាពហើយថ្មីៗនេះនៅពេលដែលអាដាមគូឈីរ៉ូម៉ាស៊ីយ៉ូកាអតីតអគ្គនាយកអង្គការ UNESCO នៅពេលដែលគាត់បានជួបជាមួយអាដាមបណ្ឌិតស្ពេជាសុខអានអបញ្ញារដ្ឋមន្ត្រីនឹងជាប្រធានគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកអាដាមគុជឺរ៉ូម៉ាសូឡាសរសើររាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសរសើរអាដាមបណ្ឌិតស្ពេជាសុខអានក្នុងនាមអាដាមជាប្រធានគណៈកម្មាធិការបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយក៏បានចែករំលែករបបពិសោធន៍ពីព្រោះអាដាមគុជឺរ៉ូម៉ាសូឡាក៏ធ្លាប់ទៅជាធ្វើជាប្រធានសម័យប្រជុំពេញអង្គលើកទី37នៃគណៈកម្មាធិការប្រទេសកម្ពុជាភពលោកដែលបានប្រព្រឹត្តទៅនៅប្រទេសជប៉ុនហើយនៅឆ្នាំ1998អញ្ចឹងក៏បានចែករំលែកបទពិសោធន៍ហើយក៏បានជំរាបជូនអាដាមក៏ជួយលើកទឹកចិត្តអាដាមផងដែរថាការងារសម្រាប់ប្រជុំនីមួយៗនេះគឺត្រូវប្រើមានការប្រឈមការលំបាកមានការតានតឹងណាប៉ុន្តែលើកទឹកចិត្តឲ្យអាដាមប្រធានគណៈកម្មាធិការប្រទេសកម្ពុជាភពលោកពុះពៀជំនះឧបសគ្គធ្វើម៉េចឲ្យរមណីយដ្ឋានអង្គររមណីយដ្ឋានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកដែលបានព្រៀងថាដំបូង32ឥឡូវនៅសល់តែ30ទេពីព្រោះមានប្រទេសមួយគេបានដកខ្លួនហើយប្រទេសវៀតណាមបានដកខ្លួនហើយឥឡូវថ្មីៗនេះប្រទេសមួយទៀតគេដកខ្លួនវិញទៀតអញ្ចឹងនៅសល់តែ30ទេដើម្បីពិនិត្យមើលធ្វើការចុះបញ្ជីហើយតើមានសម្បត្តិបេតិកភណ្ឌជាតិរបស់ប្រទេសនីមួយៗប៉ុន្មានដែលនឹងចុះក្នុងបញ្ជីនៅពេលសម័យប្រជុំពីអង្គលើកទី37ដែលប្រព្រឹត្តទៅពីថ្ងៃនេះហើយនឹងបិទបញ្ចប់នៅថ្ងៃទី27ខេមិតនាឆ្នាំ2013នៅលានជលំរីនៃអាខេតសៀមរាបដូច្នេះគឺជាចំណុចមួយដែលអាដាមគូឈីរ៉ូម៉ាសូឡាបានចែករំលែកបទពិសោធន៍ហើយក៏បានជម្រាបជូនអាដាមបណ្ឌិតស៊ីភីឆានិងផ្ដល់ការលើកចិត្តក៏កោតសរសើរពីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលអាចថាកាលពីឆ្នាំ1993យើងហាក់ដូចជាស្រះដៃស្រះជើងប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងថាមានឱកាសមានមិត្តមាំមួនមានកម្លាំងមាំមួនគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះក្រោមការដឹកនាំដល់ឧត្តមឧត្តមរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីលោកជូហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសកម្ពុជាហើយទទួលគណៈប្រតិភូរលោកជាង1400នាក់មកពី130ប្រទេសហើយមានអ្នកកសែតនឹងជាង500នាក់ដែលកំពុងតែមានវត្តមាននិងធ្វើការគ្រប់ដណ្ដប់សម្រាប់ប្រជុំពីរអង្គលើកទី